Yeah, hi, greetings once more. Phinde uhlale nami, phinde nibe ngicikida nawe at the same time. Another tale, mntakwethu, yes, travelings between space and time. I traveled once to this space and time. Fika apha, it's more like ingathi kusekhaya ezilalini. Kuhleliwe kubhizi kuyasetyenzwa. Ngathi kuzabakho into esarhaba umcimbi qha icaci ingcakaso else ingathi ngumntu ozenzela something yakho uzicakacela inyama or something, yabo. And strange enough ukuthi kunale ndoda ilapha ezantsi mhlanti ebhizi ecakaca inyama. And then mna ndiye ndiphela ndisondela kule ndoda uba ndizobona ukuthi icakaca nyamani, yabo. Hayi, asibe sincokola kanele nkosi. Hayi nkosi, kunjani ntontoni, yabo. That time kunenja endiyifuyileyo apha kum endlini ekuthiwa igama layo nguNomenxa. Inja yam ndiyifuyile apha endlini. That time when I step in this domain. Ndinsancokola nale ndoda uthi gqi inja yam uNomenxa. Ithi gqi seyikhonkotha i-fresh and all that stuff. Sithi sahoye le nja ingathi uNomenxa ufuna utyala inyama ke ngoku ingqongqo le ndoda. Ndibetha noNomenxa. Hayi Nomenxa, Nomenxa, yabo. And then out of nowhere, because le ndoda nje icakaca le nyama efeyise ngasebuhlanti, but umnyango wobuhlanti awufeyisanga ngakule ndoda. Yona ndoda ifeyise ecaleni or 25 degrees from ebuhlanti kumnyango or close to 40 something, yabo, degrees. Ndibe ndibetha le nja uNomenxa. Nomenxa, bendibiza ungatya inyama wena ntontoni. Bendithreatenisha ke nale nja, bendiyibiza ndifuna noyibetha. Uthi gqi inja emhlophe wena my lord. It's pure white, this dog. While i-white le dog, what happened was that it came and compete ngofumana le nyama with nale inguNomenxa, inja yam le ndiyiqhelileyo, i-black and yellow orange leya inamaqabaqabaza. This dog when it came in a wiggling movement, strange. Ingathi yinja le egulayo or something when it came, but ifuna ukhompitha noNomenxa ngotya le nyama yalo mntu ingqongqayo. Yeah. Ngathi ndifuna uzibetha zoyi-two inja enjani le, yoyikana ingathi iyafa, iyinto enkonkayo le nja, yabo. Ndifuna uzibetha uba ndingafune zize kule nyama ilungiswa yile ndoda. Now umnqa is that within a period of a week, inja yam uNomenxa was dead. After that dream, after that pale dog that came as a sick wiggling thing while my dog was trying to eat the meat from that person and start to compete with that dog, my dog died. Ndayifumana ithe natya apha ezantsi kwethoyilethi, bangazama uyigalela amanzi ndiyayiselisa inja yam. Ayiphili, ndiyigalela ibisi, ayiphili. Yabe enye inja endandinayo kwakuthiwa nguGcinumzi, by mistake yatya iyeza lempuku ndilibeke phaa ukuthi libulale impuku, kanti ndigalele amafutha anenyama. Laa nja amafutha enyama laa nja yotya phaa, yaphasa immediately. And ke ngoku what is so strange, I noticed the way uNomenxa died the same way like uGcinumzi. UGcinumzi wayekhupha amehlo etyekeza into eligwebu ngomlomo, ekaka into eluhlaza ngentsulu. Same thing happened kulaa dog, as if ingathi ityiswe elaa yeza lempuku. Because ule nto uGcinumzi watya iyeza lempuku yena, kuye kuze kuvele laa effect. So uNomenxa zange atye efokola.
Ndahamba ndakhapha u-Ayenayi there egoduka, ndabuya inja yam inatyakile apho. Ndayazi uba ibulewe yintoni. After I have that dream of that white dog that came trying to eat the meat from that person, ndiza kuyibetha ngasemhlanje. Even ngoku anayo nenja apha egcekeni. I'm trying to ufuya ii-animals, animals aziphili. Akho nto yam iphilayo, yeah. I'm trying to planta ganja, plants azisurvive, yeah. Everything seems to die. Omnye umntu wakwakhula ngulwawo kulaa khona, nawo zange ugqibe, wayeka phakathi. UNominxi ke yena ugcina umzi ndamlahla ngapha kweyadi. Ndazixelela uNominxi andizumlahla ngapha kweyadi because funeka ibe sisiprithi esagcina le yadi. UGononda ke naye ke ngomnye owenze enye into naye inja yam, the latest, uGononda omkhulu, naye ucishile nje ngendlela esmart enje the similar nale kaNominxi nogcina umzi. Ndifike ekhupha ilwimi esenjenje etyekeza, ndiba ngamselisi ibisi ndizama umntu, uyagabha as if ingathi kunomntu ohlelele izinja zam uzityisana neyeza lempuku. Ndithi liyeza lempuku kanjani ngoba ndiyalazi lalityiwe inja yam yokuqala, libekwe ndim ndithisela impuku, inja yalitya. Ndazibona ii-effects ukuthi ibulala kanjani, ndiyayibona nakwezi zinja zifileyo, zi-same fucking effect. Kunomntu ohlelela izinja zam ondijongileyo, yeah, ubulala izinja zam apha eyadini. Ndiyanobuthumela bakhe. I-life bantakwethu esiphila kuyo, i-life esiphila kuyo bantakwethu. Andinanja, ndinganibonisa guys, ndinganibonisa qha it's just that andifuni ukwenza idrama. I can show you nawa amaplanga apha ebendenza ngawo ihoko, ahleli abhekexekile apha ecangkweshelter. I can't raise any animal, anything, yafa here. Ba-wicked abantu from this space endihlala kuzo. People are dark aya. Bakhe bandizama ke mna ke bafeyila. Bakhe bandizama bafeyila. And bawuhlala befeyila futhi. Akho fokola abazoyenza. Fokola. And andifuni uthi nimince bakwathini, andifuni uthetha. Ihlobo enirhaka ngalo intliziyo niba mdaka to the fullest, andifuni nothetha. Andifuni tu. Ihlobo eli enikhohlakele ngalo, nizigqibile izinja zam apha eyadini. Zibulele zonke izinja zam. Ziyi-4 if it's not 3, 4 dogs. Eyesine nantsi yafela phaa kulaa hoko kaInja. Inja yam esinemhlophe. Ntshontsho. Khona elinguVegeta lalinovi apha ebunzi, ovi kule ndawo. Linewey pyramid apha kule ndawo laa ntshontsho emhlophe kule ndawo. Pyramid, the only unique dog. They killed that dog. Killed that dog. I-life bantakwethu esiphila phantsi kwayo. Sizawusurviva because might ihleli nathi. Amanyanga ahleli nathi. Ihlwele ezihle ehleli nathi. All the time. Qamata descendants. We are we. We are the I am and the I am is I. As the one was one with the word and the word was the one. The image, my Lord. Andizusoloko ndifelwa ziweyi okokoko apha kule yadi. Andizusoloko ndifelwa ziweyi okokoko kule yadi. Yabo kule game bendibaxelele ndathi if ndifelwe yiweyi ndiza kwenza icebo. Hayi bayibulele ngoprivate this time.
Ayibulele ngopraya bazixelele into yobana at my own hand funeka ube ngathi ibulewe sisandla sam because ndiyifaka kumadubula laa nja. Yasurviva for a period of time since ibe ibineflies. And then when I started to go ukuthi ndizayiwasha ke ngoku ukuthi iqathule phaa ndayiwasha ndayithi ndiyayibeka emthunzini, heyi makadok yam yafatala. Kanjani? The same attitude of death, behavior, iimpawu are the same with that one I saw kwezaa dogs za-previous. Bulala izinja zam, azigqiba ii-pets zam apha egcekeni. Akhula iganja ke ndiyalima, akukho nto ikhulayo apha endlini. Bulala izinja zam emveni koko. Tshekile le thing, tshekile, tshekile. Might xa seyiniwisela nge-thunder ne-lightning anizayiqonda. Uyabo? Yeah, no bantakwethu mandiyiyeke because ke they know who I am talking about. Those who know, they know. Babi maan aba bantu aba wena, hayi maan bulala izinja. Neenja jamani, izinja ziyakhula. Okokoko xa ziya kwamanye amakhaya somewhere here eyadini azikhuli xa zilapha kwayena hayi. Kanjani? Kutheni ndingazukhulelwa zizinja? Le animals zam ziyafa oko. Ngotheni mna ungasoze abe nazo ii-animals endizikhulisayo apha eyadini? Makufe every fucking thing that I'm bringing eyadini. And wena umbulala man. I even feel so broken in spirit when I watch my dog dying in front of my eyes and I can't do any fucking thing. You see? Ngcolile man abantu man, ngcolile. Inja yam, the lightest dog, ixesha jamani ngophuma nje 5 minutes, 15 ndiyokukhapha nje urasta there. Ndimgoduze ndiyomshiya phaa ngase-V_P umane ubuya inja yam ithi natya apha phantsi. Iyaphasa inja yam. Ityiswe yinto 15 minutes. Ngubani? Ngubani unemilingo ukuthi bhum athi shwa emlonyeni aphinde athi twi aphele emehlweni? Ngubani unostephela kwi-spaces angasoze abonwe yena yedwa, kwizitephu zabanye abantu angasoze abonwe? Oh, magic yini le ayisebenzisayo? Yilaa magic ke kuthethwa ngayo kuthiwa is one with the night. This one, it corrupts the soul. Corrupt whoever is doing this thing. Xa ebulala inja ucinga fanuba umntu uyoyika umbulala lo mntu wenza le nto ezinjeni kwii-animals. Andizuyeka ufuya, phinde nizibulale izinja zam. Andizuyeka ufuya, phinde nizibulale izinja zam. Andizuyeka ufuya, phinde nizibulale izinja zam. Telling you that thing. Ndiyazi uba niyanikopola kwezi videos because ndandinikile abanye benu ii-links. So inoba niyaxelelana kwezaa ndawo nihleli kuzo. Niphinde nizibulale izinja zam, phinde nizibulale izinja zam. Bulala izinja zam. Mangacaba andizukwazi nofuya anything here apha egcekeni ngenxa yenu. Mangacaba andizukwazi nofuya any fucking thing here ngenxa yenu. Ibulale izinja zam. Anugqiba izinja zam. Ndimane ndithetha. But once ndaya kwi-Most High ndonixela ukuthi nina nenza le mikhuba. Once ndasondela kwizihlwele ndinixele ukuthi nina nenza le mikhuba, kwawugqi kunobathana kusala unobangela. Andifuni uphinde kuthiwe hey. Izinja zam, yekanani ukubulalana nezinja zam. Yayani nikopole kudala ndiyibona le way ndinijongile kwiindawo nikuzo. Ngonditshintsha i-chapter, yekanani ukubulalana nezinja zam. Ndicela uphumla, andikho semva komntu mna, akukho le niyenzayo ngakuye. Yekani izinja zam, izinja zam mazikhule, mahlale apha eyadini. Andina-peace apha eyadini because nibulala izinja zam ugqiba chaos mna kuqala with whatever I want to reason about. Yabona ndinikhomba ngeminwe kaSpiderman. Ndizanifaka iwebhu next time. Yekani Sathane. Bantakwethu, one love man.
ke ngoku into ecaphukisa yazi ntoni? Aba into abayenzayo bamane beinspaya kwezi social media, yabo, bandispaya ugqiba bathethe ngam xa behleli besonwabile phaa, yabo, kutyhila ifoto kularhwe ngabalarhwayo, gqiba babuye bazokwenza imikhuba babe exposed, yabo. So yekani uthetha ngam, andiyo neselebhu mnam, nobody kum. Nina ni-high kwezi levels zenu, yekeni. Izinja zam mazikhule, izinja zam, ii-animals endizifuye apha egcekeni mazibe nokonwaba. Niyandifunda masotsha? Mazibe nokonwaba iinto zam endizifuyileyo apha, izilwanyana zam mazonwabe. Bangacaba akukho kwanto endikwazi uyifuya apha. Kufana nee-plants, hayi maan, ii-plants, ii-plants jamani. Kokukhula iplanti phaa ngakwenye indlu ezantsi, elapha kukwesi space sam ayikhuli iplanti, ayikhuli. Inja endiyifuyileyo apha kum ayikhuli. Zonke izinja zam zasoloko zibaleka ziyohlala phaa efranti. Yayibo lathini? Ngelaa xesha ziyandincanywa izinja zam, ziyanikhangela jamani. Noba ndingeza apha zinyuka nam zizohlala nam apha ebhek, kodwa uyazibona zigcwala ngaphaya, yabo. Only to find out ukuthi why is because azifili safe apha kum ebhek xa kungekho mntu. Zibalekela phaa kwelaa cala linabantu because kunaba bazizinayipha and ezinja zisengamantshontsho zazikho ndala. Bagqiba izinja zam ngoku, ndifike izinja zam tyiswe amayeza empuku. Yeah, niyazibulala nina izinja zam, nina niyazibulala izinja zam and ndinijongile. Ayingolayini loo nto niyenzayo and I wish imayithi iwise ithanda nee-lightnings apha kuni, nibuye nizombole apha kum nindixelele uba nizibulalelani iinja zam. I pray one day, langa linye ndibulale izinja zam. Andifuni uyithetha into yobana ndanditheni phi, ndandinika izithembiso ezingavakaliyo. Andifuni ungena there because definitely iyajamba ikheyisi. Because once ndaspesifika ngoku nizawufuna uba personal nani because yile nto niyikhangelayo. Yekanani ubulala nezinja zam. Mandindishiye bafethu, ndiyamka because ndi-personal ngoku. Bayandinyanyisa aba ubulalana nenja zam apha endlini. Ndikwazi nolima fokol, babulale nomhlaba lo, umhlaba. Even umntu iganja bathumele eziwezi aba bantu aba. Uyayazi into yobana ukhonkwa kanjani xa ucima famu ulele? Ukhonkwa my lord ngale way ungasoze uyiqaphele into yobana yiyo. Yazi ntoni? Uyiprotectile iplanti yakho Grene. Bawuthumela some creepy and nasty creature thing jamani to come and gqathula that plant. And ingayityi noyitya. Yabona ibi-normal creature ifuna utya laa plant, yazi uba iyatya kulaa plant. That creature suppose iyayigqathula laa plant. Even kwa igqathula, igqathulelani phezulu? Izawuwa. Kaloku i-creature ne-intelligent yogqathula iplanti, ikhange gqathula unless biyigqathulela uba izawuphinda ihle iyothutha. If ine-intelligent yogqathula definitely izawuthutha. Soze ingabi nayo i-intelligent yothutha. Igqathula njani ingazuthutha? Bekusaphose xa igqathula ingazuthutha, bekusaphose iyatya there, ingagqathuli. Yabo? Ingagqathuli my lord. But these ones, they're gonna come kwiplanti yakho zifike ziyigqathule gqiba ziyishiye. They will never eat it. They're gonna leave your plant gqiba aphume kanjulayo. Uyawuthi ufika wena, wafika kufokola. Iplanti yakho xa iqala ingathethi sewuyiprotectile uyifakele i-waste. Uyafika kunee-way eziphumele beyond my lord. Zifike zingaphakathi zibe ngathi neteknikhi yontshula phantsi komhlaba. Kuthiwa gqi ngaphantsi ubuye utyiwe ii-way zakho. Any technique that can lead to the destruction of what you are trying to plow in any way that can be under i-disguise. Kaloku siyayazi aba bantu bayayikhontrola i-nature jamani, siyayazi nto. Bangakhontrola neembovane ezithi uyogqathula your plant. We know this thing. This thing is not a theoretical thing engathi mhlawumbi thina siyayiqamba. Akukho nto iqanjwayo here. We know. They can even control even iplant le, yile nto ii-ants ezi, control osinyeke aba. We know they can do that thing. Yabo?
If you don't know, I'm going to show you a video. If you don't know, just tell me I don't know. Share a link, a comment under the session. I don't know. I will share you. I will show you another man here from Ghana who can tell a pigeon and said, hey, nature. He does not say pigeon. He said, nature, come into my head. Kukela pigeon nje. He said, hey, nature. I said, come into my head. Babela pigeon sothi cha enhloko. Phela ukuxoxa. I will show you those people who can do those things. Imagine what can they do when they go deeper in that science. You see? Can you check what I'm trying to say? Imagine what they can do when they can go deeper in that science. We're talking about spirituality here, no Pokemons here. We're not talking about Pokemons and beliefs here. Talk about things that can make things happen and people they can see it. But the weak spirituality is the one that is manipulated by the fallen ones. The original and the powerful one is the divine one, which is coming from the source. This is where the trick is at, and then those ababambe African spirituality they ended up in the dark side. Popular yenza abantu babe famous and all that stuff. There's nothing different from ukthwala from what the people are doing. Uyanigeta? So I who we are can never run away in a lot from who we are. You see? You see, we find Uti, the ancient lords and the ancient priests of our time, they used to have the powers to communicate even with the animals. They used to know the language of animals. We lost that knowledge. And kunento ekuthiwa i-double spiral serpent. I once found exakathuni baba uCredo Mutwa, that elder said the double spiral serpent, mission or the symbol that it symbolizes. You see, the meaning that the double spiral serpent symbolizes ukuthi obu bomu kule ndawo uqale kuyo ukuzalwa buhambe bube nesiphelo, siphelo lingcwaba. Okay, then what happens when you die? Uyithi elder, that double spiral serpent, it becomes reflected in order to be a double spiral, reflected in the other side of the spirit, meaning the same life that we're living when we are born will continue in the spirit, in the realm of the spirit. That is the double spiral serpent. And Bamba wena Lord. This thing is not new. Even in the emerald tablets of thought, it is said, as we die here, we continue to live in the greater life that comes beyond. So yiyo le nto kubalulekile kwaba bathwalayo okanye kwaba benza ii-pacts nezi spirits ukuthi mabamenze ii-pacts, because khumbula ndithi ezi spirits ezinye zazo zazizelelwe apha emhlabeni, kwathiwa azinandawo ezulwini naphantsi komhlaba, zinendawo apha emhlabeni. So zona in that world, in that reflection of umhlaba ezakhelwe ukuthi ziphile kuwo, it's where abantu abenza ii-pacts nazo they go and live. So they are forever under the rule of those spirits. Uyabona, if we are a human being, ilife ileli hlobo umkhulu uTote bathetha ngalo ukuthi it progresses and move on. You live in greater lives and change form. As wawusuke kusispam uyinhloko enewigiligi ngumsila wangena eqandeni waphuma uneenyawo olu hlobo wayile nto, naxa ufile utransformer to the beyond life, you will be something else, to a gloria, you will be something glorious than this body that you are today, as you are glorious than the sperm that made you yesterday. Yeah.
So uthi umkhulu uTote, if you find ukuthi ilife injalo, those who sell their souls basela isoul yabo ukuthi bona they will be forever stuck here in this domain. Kude kuthiwe xa kuthethwa kwikabhala kuthiwa they will be left behind when the consciousness leave the realm, the all-encompassing consciousness of the Supreme Creator. When it moves out of this realm, they will be left behind. You see, those who sell their souls to these entities who have been here for millions of times as producers, nobulumko ukuthi igold ihlalaphi, into ezithile, diamonds sezalena indlela zokwenza abantu babe rich and all that stuff. Bayakwazi umanipulate amaphepha intoni because imithi ngamaphepha and life is based on a big human scheme. Once you sell your soul for nothing, iphepha line-value as long the system ukuthi iphepha liyathenga line-value. But in ancient time, people, they were living without papers, without cash, but there were values, people they can trade and do all these things. So iphepha is an illusion of the life that we hope we can have, which we will never even have. Once you sell your soul for the papers, you lose everything, because isoul yakho, it is entitled to explore the whole journey of life in the universe. But once you think this is where the life ends, and nxa uzibone ngathi poor this time, you decide to sell your soul to make your life great, here you will be stuck with those entities here. Ube lidlozi nawe uhamba ufuna utake over ii-bodies nee-souls, ugcinwe ezigubhini, wenze imikhuba yokusebenzela abantu to get imali, ufuna uyobenza more madlozi nawe barekrutele ebumnyameni. As asitsho Emerald Tablets of Tot etsithi, when the children of the sun, when they came here, the sons of the light, they found men in darkness and they were the masters of darkness and they want to drag more men deep in darkness. You see? So we can't follow that darkness, my Lord. We cannot follow. No money can buy our souls. Here we are not here forever. We're here temporarily. That's what we must leave our children. We must work for our children to continue to work it. This thing, life, it's a story. It's a book that tells a story. You play your part, you live. Others come play their part, they live. Others come play other part, you live. Okokokoko. And in the next realms, just like ngoku wawusesendeni usispam, you never knew ukuthi kukhilanga, kukho umphokoqo, kukho ibhathanathi, kukho ibhanana, kukho iapire, kukho ifish uthi xa uzikhuphile uzotsha emanzini, kuneetyiwa, kunezipayisi. You never know ngowawusispam, because ispam asikho distance. But when you come in this glorious level of life, you knew that thing. So we can never lose hope to the Great Spirit ukuthi just because sizibona sipoor because of abantu they decided ukuthi bacommit crime against the whole humanity, sisafarishe and we forsake the Great Spirit. That can never happen. The crimes of men are the crimes of men. The Great Spirit will forever be the glorious and the great and the highest of heights. Asina question here. And mna nawe we ain't even supposed to talk when it comes to the Great Spirit. Asixoxe. Ungayikhola i-anarchy or whatever, but mna nawe asixoxe. Singaxoxa ke ngoGod and the other gods. Singancokola ukuthi, oh God, bani wanqulwa, okay, sure. But kwi-Great Spirit, we are not talking. Kuqamata asithethi. Sawavala amehlo, siyayivala ingqondo, njengoba kutsho ubathi abantu be-religion kuthiwa bayayikloza. That's where our chapter ends, because no one knows what goes beyond uqamata. Uqamata is the only one, the true one, who is in essence in creation. So here, we are not playing, my Lord. We are not joking here. This is a real thing, my Lord, we are talking about. So we are forever living in the brightness of life. Yabo, mntakwethu, yeah. So singazuwenza made ke so that acime umbengo, but sawuthini, sawuthi no, peace bantakwethu man. Yes, I. One love.